Syalom ma banta ganupan. Sahali nari isisei hanami. Syalom ma banta ganupan. Syalom ma bani nasiam bapa. Syalom. Syalom ma bani nasiam inang. Syalom. Syalom naposo. Syalom homa bani nasiam na mandihuti ibadah sadari on hun live streaming. Mingguta sadari on, ai ma minggu pa-11-hon dob Trinitas. Topik ni mingguta bani sadari on ai ma mamparnalang diri, mamorsan silang, janah mangirikkon Jesus. Sahali nari hubasahon topik mingguta bani sadari on, mamparnalang diri, mamorsan silang, janah mangirikkon Jesus. Puji Tuhan, malas uhurta, boi ope hita sadari on martumpu ijon, laho mamuji, pasangapkon Tuhan, pakon laho manangar hata ni Tuhan homa. Jadi, arap uhurnami ase boi ibadahta berlangsung dengan tenang, ase ganup HP i-silent. Laho pukahonta ma ibadahta, siapkon hita ma dirinta, siapkon hita uhurta ampa pikiranta, marhiteihon saat teduh, saat teduh imulai. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Holong do uhurhu bam marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai hutogu-togu do ho marhitei idop ni uhurhu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur anjaha na bonar. Tarima kasih ma Bamu halani ipadas Ham do hubennami ambilan na madear in. Gabe itandai hanami Ham. Sonai age idop ni uhurMu ampa harosuh ni uhurMu. Pargogohi Ham ma hanami manjalo pakon mangkagoluhkon hataMu in. Paruhuri Ham ma homa hanami mangambilankon in hubani hasomannami jolma. Ase lambin rarat harajaonMu in i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on marhitei Jesus Kristus Raja ni kuria in. Amen. Hundul kuria mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta, pasangap hita ma Tuhanta marhitei gonrang na laingan in, irandu pakon inggo na lulur tangaron. Puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon 2. Haleluya, puji ma Tuhanta. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas dame ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenannami, parsahapnami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeimu mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami in, tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunuti hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurhu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hataNi, jalo bujur. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon ayat 2, Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul. Ayat 2. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, tangaronta tingting. Tangaronta ma sonari tingting, dob konsi ai holi kor wanita pakon vokal grup wanita. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Tangar hita tingting na masa pakon sihol sipamasaon. Na parlobei, ihatahon hanami selamat ulang tahun hubanta haganupan jemaat na marulang tahun mulai 22 sampai 28 Agustus 2022. Selamat ulang tahun hubani Inang Lastri Girsang na marulang tahun bani 23 Agustus. Selamat ulang tahun hubani Inang Ika Anelia Bangun, Inang Marta Kesi Sinaga, Arta Friskila Sijabat pakon Selin Teresia boru Damanik na marulang tahun bani 24 Agustus. Selamat ulang tahun homa hubani Inang Sada Ati Bangun, Bapa Hendra Ferison Purba. Selamat ulang tahun hubani Evelyn Riata Dos Damanik, hubani Jessica Elga Saragih, pakon Benny Van Rafael Sipayung, na marulang tahun bani 25 Agustus. Selamat ulang tahun homa hubani Inang Friska Evi boru Silalahi, na marulang tahun bani 27 Agustus. Selamat ulang tahun hubani Bapa Juara Lumbantoruan, Inang Masriani boru Saragih, Bapa Charles Girsang, Rahel Priskila Girsang, pakon Elquin Alodi Girsang, na marulang tahun bani sadari on, 28 Agustus 2022. Selamat ulang tahun hubani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhanta Tuhan Yesus. Na berikut ni sipartugas bani minggu na roh, 4 September 2022. Mohon maaf, tanggal bani tingting adong kesalahan tene. Tahun 2021, seharusnya 2022. Na marambilan ai ma penginjil Narsinta Manik, paragenda Sintua John Sari Haloho, paragenda pandoding Sintua Mahaitin Sinaga, partingting Sintua Raymond Simanjuntak, parmusik Bapa Thomas Saragih, song leaders calon Sintua Jan Harapan Purba, Bapa Junawi Saragih, pakon Bapa Abdi Salomo Munte. Padalan galangan, Bapa Sintua Andreas Sinaga, Bapa Sintua RB Damanik, pakon Bapa Sintua Abdi Hulu. Prokes atau penerima tamu, calon Sintua Ratna Saragih, sama Sorasman Sinaga, Sintua Jan Saberlan Purba, keamanan parkir, sama Raja Dinding Girsang, calon Sintua Axel Sumbayak, Bapa Sahala M Tondang, koordinator Samas Dewi Hutabarat. Bani halaman 2 boi idah hita partonggoan i sektor-sektor, ase pake-pake idah hita secara khusus sektor 5, sektor Jeriko, ibahen do pangapohon bani partonggoan tanggal 2 September, ai ma halani na dob parlobei ialop Tuhanta orang tua humbani keluarga Bapa Sintua Darman F. Saragih. Ase hubani seksi-seksi pakon diakoni sosial, ase roh ma hita mandihuti partonggoan pangapohon. Sonai homa laporan keuangan domma sirsir idah hita, atap adong na hurang lobih boi ihubungi PHMJ khusus ni bendahara kuria. Na berikut ni ibasa hanami warta kegiatan. Na parlobei sermon kuria. Sermon kuria bani ari Kamis 1 September 2022 ibaen hita do songon na somal parmasuk pukul 5. Ai ma na laho manangkasi sibasaon pakon ambilan bani 11 September 2022. Haganup kuria boi do mandihuti, secara khusus ase roh ma majelis pakon calon majelis kuria on. Kegiatan inang adong PA inang ari Selasa tanggal 30 Agustus. Sonai homa PA inang i sektor Jerusalem, PA inang sektor Betlehem, pakon PA inang sektor Jeriko, ase idihuti nasiam inang ma on. Na paopatkon porlu ipamasmaskon nami pesta olop-olop Resort Polonia. Bani Minggu 11 September 2022 ibaen do pesta olop-olop GKPS Resort Polonia marianan i Gedung Taman Sari, masuk pukul 10 WIB. Anjaha lang adong parmingguan jam 10 i kuria on. Sadalan hujai bani rapat majelis domma itotapkon toktok riap olop-olop hu pusat ai ma 100.000 untuk tangga banggal, pakon 50.000 untuk tangga etek. Jadi anggo toktok riap on, Bapa Inang, langsung do isetor on hu kantor sinode. Halani adong do biaya-biaya untuk panitia, jadi ibutuhkon do ma biaya untuk panitia, ai ma sewa gedung pakon makan siangta holi ijai, ai do ase ibaen use pangurupion marhiteihon ni proposal pakon teken list. Ase marmalas ni uhur ma hita mendukung on secara materi, ase bani partonggoan ari Jumat na roh on, baen hita ma partisipasinta melalui teken list, sonai homa hubani na dob ibagihon proposal. Sonai homa tonggonta ase boi mardalan pesta olop-olop Resort Polonia ibagas na dear. Na palimahon marpadan sihol marhajabuan. Ai ma Marisa Mainita boru Sinaga, niombah ni Bapa Jefferson Sinaga, tinubuhkon ni Inang Ani Rusti Royani Purba hun sektor 6 kuria on. Sihol marhajabuon pakon tunanganni Darman Mario Simarmata, niombah ni keluarga Darianus Simarmata, tinubuhkon ni Inang Mardina Batubara hun Paroki Gembala yang Baik Lubuk Pakam. Marpadan sihol marhajabuon ipamasa bani Sabtu 3 September 2022, masuk pukul 9.30 i kuria on GKPS Padang Bulan. Na berikut ni pindah hu kuria on. Taretong sadari on masuk anggota kuria on ma keluarga Rici Jose Ramos Sumbayak, pakon Inang Desi Mary Tobing, pakon dua halak niombah. Sidea pindah hun GKPS Cibubur Resort Cililitan, anjaha masuk hu sektor 5. Dob salosei holi tingting on, iontang hanami nasiam keluarga Bapa Rici Jose Ramos Sumbayak, ase roh nasiam hu lobei on perkenalan, sonai homa pakon pengurus sektor 5. Na parpudi sahali adong dua tingting tambahan na lang adong bani kertasta. Na parlobei ipasingat hanami kehadiranta hu partonggoan. Hubani hita haganupan Bapa Inang, kehadiran hu partonggoan adalah kewajibanta haganupan anggota kuria, ase pangkei hita, ase roh hita hu partonggoanta setiap ari Jumat i sektor-sektorta bei. Halani tetap do ipamasa surat panramotion, anggo lang adong roh hu partonggoan, ulang sompat roh surat panramotion tene hun pimpinan. Dob ai na paduahon, protokol kesehatan. Anggo marsitorian hita hu sampingta bei, Bapa Inang, domma lole hita lang mamake masker, anjaha bani panorang on ipasingat hanami use haganupan hita na i ruangan on, selama ibadah wajib pakai masker, ya. Wajib pakai masker, anjaha domma isiapkon masker i lobei, ise na lupa, boi ipangindo hubani penerima tamu. Halani aha? Halani perkembangan na positif COVID semakin meningkat sonari i Medan, sekitar 50 halak per hari, humbani data na idah hanami, anjaha Sumatera Utara 100 halak per hari. Ase banjai-banjai hita, ase boi hita tetap ibagas na sehat. Ai ma ni uhur nami tingting sadari on, tarima kasih, martonggo ma hita. Tuhan, malas uhur nami Tuhan, boi hanami use ibagas na jorgit, boi maribadah bani sadari on ale Tuhan. Haganupan in anugerah pasu-pasumu na dob ibere Ham hubannami, khususni bani na saminggu on, boi ihorjahon hanami horja nami ibagas na dear, anjaha boi homa dapotan hajorgiton hanami secara angkula nami ale Tuhan. Bapa, ase hanami boi mensyukuri in haganupan, anjaha pasingat Ham homa hanami torus ale Tuhan, ase boi hanami menjaga kesehatan nami, secara khusus bani panorang pandemi sonari on ale Tuhan, na dong ope lape selesai ale Tuhan. Ase boi hanami manjaga diri nami marhiteihon ni prokes na songon ianjurhon pemerintah nami ale Bapa. Tuhan, bani panorang on Tuhan homa martarima kasih hanami hu Bamu. Piga-piga anggota kuriamu ale Tuhan marulang tahun. Tambah umur ni sidea satahun bani na saminggu on. Ase tambahkon Ham ma hubani sidea ale Tuhan malas ni uhur, mangetongi pasu-pasu ni Tuhan hubani sidea, anjaha mangharapkon tetap pasu-pasu na lobih dear, na gokan dear na humbamu hu pudian ni ari on ale Tuhan. Patambah Ham homa haporsayaon ni sidea, patambah Ham ale Tuhan biar ni sidea mangidah Ham, anjaha pasu-pasu Ham haganupan horja pakon aha pe na gabe cita-cita ni sidea ale Tuhan. Anggo ibagas na marlajar sidea i sikolah, pasu-pasu Ham ale Tuhan, ase haganupan cita-citani boi tercapai, anjaha boi ia pintar i sikolah, anjaha gabe anak-anak na berprestasi. Sonai homa hanami hubani na dewasa pakon orang tua, ibagas haganupan pergumulan hidup, ase Ham torus na masu-masu ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami homa haganupan kuriamu ibagas pergumulan masing-masing ale Tuhan. Pergumulan secara ekonomi, ase torus tambahkon Ham pasu-pasu hubannami ale Tuhan. Ulang hanami putus asa bani situasi, tetapi dong do Tuhan na gabe onjolan nami. Haganupan na marseru hu Bamu ale Tuhan, na mandilo hu Bamu, lang adong na kecewa ale Tuhan. Itu adalah janji Tuhan. Setiap orang yang mengharapkan Tuhan tidak akan mengalami kekecewaan. Bapa i surga, ase Ham ma torus na masu-masu horja i tongah-tongah ni kuriamu, ase boi Tuhan gabe dalanmu laho mencukupi keseharian nami, mencukupi haganupan bohal nami ale Tuhan. Sonai homa kuria na ibagas pergumulan kesehatan, ase Ham torus na masu-masu ale Tuhan. Partambaran, istirahat i rumah, pakon haganupan ale Bapa, ase Ham homa na masu-masu. Secara khusus hubani piga-piga jemaatmu na ibagas isolasi mandiri halani COVID-19, ase Ham homa na masu-masu sidea ale Tuhan. Bere Ham gogoh, bere Ham imun yang kuat, ase boi ilawan sidea haganupan virus on ale Tuhan. Ase boi sidea malum use anjaha boi beribadah bersama-sama hanami i kuria on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami homa gerejamu GKPS hu tanganmu. Mulai pimpinan sinode, humbai pendeta-pendeta full timer, haganupan majelis, ase Ham na masu-masu ale Tuhan. Secara khusus pimpinan sinode nami, ase bere Ham hikmat torus hubani sidea ale Tuhan, kebijaksanaan, na laho mengelola GKPS, na laho padohorhon hu Bamu ale Tuhan. Haganupan kebijakan-kebijakan ni sidea, ase tetap bani biar hubani Jahowa. Tuhan, sonai homa gerejamu GKPS Padang Bulan on. Bani haganupan hanami anggota majelis, bere Ham hikmat pakon kebijaksanaan. Hubani haganupan pagori kuria, bere Ham homa torus Tuhan ketaatan hubannami, na laho mandalankon hatamu, anjaha mandihuti haganupan ibadah-ibadah pakon horja na i gereja on. Tuhan, iondoskon hanami gerejamu, ase Ham ma na masu-masu. Sonai homa ale Tuhan, taringat hanami hubani bangsa pakon negara nami. Ase Ham ma homa na masu-masu haganupan ale Tuhan. Humbani presiden, menteri-menteri, pakon gubernur, pakon bupati, wali kota, pakon camat, pakon haganupan pemimpin-pemimpin i daerah. Bere Ham uhur na mabiar hu Bamu ale Tuhan. Hikmat na humbani Tuhan, ai ma ipake sidea na laho memimpin haganupan wilayah daerahni ale Tuhan. Ase boi Tuhan dear haganupan mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. Tarima kasih ma Bamu Bapa i surga, haganupan program rencana kuriamu ke depan pe iondoskon hanami hu Bamu. Haganupan kegiatan seksi, ari Selasa, ari Rabu pemuda, pakon partonggoan-partonggoan, bahkan ibadah minggu na roh, ibadah pagi, ibadah siang pakon sore, iondoskon hanami hu tanganmu, ase Ham ma na berotoritas haganupan. Sonai homa pemberitaan firman Tuhan, na ipadas ni pendeta nami, ase Ham homa na make ia ale Tuhan, gabe dalanmu na laho padaskon sura-suramu hubannami haganupan, anjaha boi homa irespon hanami hatamu dengan melakukan firman Tuhan bani haganupan ari-ari nami. Tarpuji ma Ham Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadaskan nami marhitei Jesus Kristus, Tuhan pakon Sipanobus hanami. Amen. Koor wanita, Erik Kujai, vokal grup. Oh iya. Ya, santabi, keluarga baru, na baru pindah, ase ke depan. Ya, ke depan. Pakon pengurus sektor 5. Ada wireless? Sini. Ada wireless? Sini. Sini, Bu. Ya, ini pengurus sektor 5. Nah, untuk pertama, silakan. Perkenalan. Ya, shalom. Shalom. Terima kasih, panorang ibere bannami. Terima kasih humbani GKPS Padang Bulan untuk penerimaan kami sebagai jemaat di GKPS ini. Seperti warta jemaat hari ini, kami dari keluarga saya, Rici Jose Sumbayak, pakon inang nami Desi boru Tobing. Maaf, niombah nami halani sekolah minggu, jadi lang boi hadir ijon. Sadari on hanami tinggal i Bunga Wijaya Kusuma, jadi masuk sektor 5. Jadi mungkin sonai ma kenalan singkat humbani nami. Selamat beribadah buat haganupan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Shalom buat haganupan. Humbani nami pengurus sektor 5 atap pengurus sektor Jeriko. Parlobei mangkatahon selamat datang, selamat bergabung hubani nasiam, keluarga na pindah hun Cibubur. Terpuji ma Tuhan, terima kasih, tambah bilangan ni kuriata mulai sadari on, terlebih ma ai ma hubani nami sektor Jeriko. Ibagas ai, pangindoan nami humbani pengurus sektor, ase nasiam pe homa boi aktif dihut bergabung bani Haganup kegiatanta i kuria on, terlebih ma i sektor na parlobei partonggoan keluarga, ai ma bani ari Jumat bodari pukul 19.30. Ianan ni holi boi iinformasihon nai bani nasiam, dob ai adong do ma kegiatan ni seksi, baik i kuria, seksi bapa, seksi inang, i sektor pe ma adong do. Jadi pangindoan nami sonari bagas toru ni uhur, ase boi homa hita riap ganupan bergabung ijai memuji pasangapkon Tuhan Naibata. Ni uhur nami ai ma na boi padas nami hata panjaloon nami humbani pengurus sektor. Tarima kasih ma. Ya, selamat datang ma hanami PHMJ GKPS Padang Bulan, selamat datang ma hubani nasiam. Selamat menikmati kebersamaan pakon kuria GKPS Padang Bulan. Terima kasih. Hita ma dua mewakili jemaat manalami. Ya, selamat datang. Oke, silakan. Sonari koor humbani wanita. Ulang ma. Ningon Jesus hasomanku, pitah au kahou do. Rapkon Jesus boi au monang talu musuhkin ganup. Laho tangaronta ma hata ni Naibata, pasirsir hita uhurta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 319, ayat 1 das hubani ayat 3, ningon Jesus hasomanku. Ayat 2. Dodingkon hita ayat 3. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, ijin hubuka masker tene, ase torang ibogei hita hasaksian pasal hata ni Naibata. Ambilan malas ni uhur sadari on, ai ma humbani Matius 16 ayat 21 das hubani ayat 28. Matius 16 ayat 21 hingga 28. Hubasa ma hata ni Naibata i tongah-tongahta. Ilumbahon pasal sitarononni. Hunjia nari ma ipungkah Jesus patugahkon hubani susianni, na maningon laho do Ia hu Jerusalem, anjaha na maningon buei do Ia manaron humbani pangintua-pangintua, sintua ni malim ampa sibotoh surat. Pala maningon bunuhon Ia, tapi papuhoon do bani ari patoluhon. Jadi iarahkon si Petrus ma Ia, ihata ma Ia. Idop ma uhur ni Naibata Bamu, Tuhan, ulang ma masa ai Bamu. Tapi marhusor ma Jesus, nini ma dompak si Petrus, laho ma ho ne, bolis, ai partonsuan do ho Bangku. Ai seng na porlu bani Naibata iuhurhon ho, tapi na porlu bani jolma do. Jadi nini Jesus ma dompak susianni, barang ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, iporsan ma silangni, anjaha iirikkon ma Ahu. Ai barang ise na sihol manramotkon hosahni, na mangagouhon do ai, tapi barang ise na agouan hosah halani Ahu, ai do na jumpahan. Ai aha ma gunani bani jolma, age ganup dunia on bani, anggo magou do tonduyni? Aha ma tarbere jolma bahen tobus ni tonduyni? Ai na roh do magira Anak ni jolma in ibagas hasangaponni, rap pakon malekatni, jadi baloskononni ma bani haganup domu hubani horjani. Na sintong do na huhatahon on bennima, adong do deba humbani na jongjong ijon, na so mandai hamatean, anggo seng ope ididah sidea na roh Anak ni jolma in ibagas harajaonni. Ai ma barita malas ni uhur, Ambilan na Madear bani kebaktian Minggu sadari on, janah on ma komitmen na porlu bani setiap pribadi na mangirikkon Yesus, porlu menyangkal diri, mamorsan silang, janah ikut Yesus. Shalom ma hubanta haganupan. Nasiam bapa, inang, na maposo, baik na i ruangan on, sonai homa age ibani ianan na legan na mandihuti ibadah live streaming on. Ibagas pargoluhanta, gati do idompakkon hubanta na margoran krisis. Krisis. Aha do krisis? Ibani kamus bahasa Indonesia isobut krisis ai ma keadaan genting. Krisis ai ma keadaan berbahaya. Krisis ai ma keadaan suram. Janah ibagas keadaan-keadaan ai harus ada yang diambil. Harus ada keputusan. Harus ada komitmen bani keadaan-keadaan ai. Anggo iperhadapkon hubanta misalni krisis pandemik, tontu maningon adong do komitmen aha sihorjahononta. Social distancing, for example, misalni. Use mask, memakai masker misalni. Pakon ni aturan-aturan na legan, musti ada diambil keputusan. Baru do atau boi do terjadi krisis moneter, ekonomi yang tidak menentu, menggelisahkan. Perlu ada keputusan yang harus diambil, jalan keluar yang harus diambil untuk mengatasi ai. Hita ganupan, on do na berulang-ulang terjadi bani goluhta. Krisis demi krisis. Dong krisis kepemimpinan. Kan dong do krisis kepemimpinan. Artini pambobai na iarapkon pambobai lang pataridahkon keteladanan. Parhorja na iarapkon parmahan lang mamparmahani, tapi justru iparmahani. On ma krisis. Boi do homa krisis, krisis moral. Lang pala sai iparimbagaskon jolma be hata ni Naibata na mangkatahon, na pinadomu ni Naibata lang malo sirangon ni jolma anggo lang sirang hamatean. Tapi who cares? Siapa peduli? Aha na ibagas uhurhu, aha na enak huahapkon, ai ma hudalankon. Itu adalah bahagian krisis. Nasiam bapa pakon inang. Aha na ibogei, aha na ididah hita ibani mass media saat ini, boi hatahononku, termasuk ma homa krisis kepemimpinan. Na iarapkon hita mangayomi masyarakat, na iarapkon hita mensejahterakan masyarakat, na iarapkon hita membela masyarakat. Tapi sepertinya seperti panggangan jauh dari api. Kan in do na idah hita, ibasa hita ibani koran. Pambobai, tai lang mambobai. Tapi justru menyakiti dan, ya, meninggalkan sengsara kepada keluarga-keluarga. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, au on do na hudidah age marhiteihon ni ambilan sadari on. Terjadi krisis. Tapi humbani ambilan on au sihol manaksihon krisis na terjadi ai ma krisman. Anggo adong goran ni na sonai ai, lang ai maksudhu da, lang manggorani ai au. Krisis iman. Krisis haporsayaon. Janah ai lang terjadi pitah ibani Bibel pada masa lampau. Krisis itu, krisis iman haporsayaon terjadi do age sonari. Terjadi do i tongah-tongah ni masyarakat. Bahkan boi terjadi bani kehidupanta sebagai warga gereja. Aha ma na idah hita, aha ma na boi husaksihon hubanta marhitehon ni krisis iman, marhitehon ni hata ni Naibata sadari on? Age mulak hita hubani, hubungkon hita hubani epistel sibasaon sadari on, ibagas minggu on. Humbani Jeremia 2 ayat 4 das hubani 13 ai. Ada kecurangan, ada ketidakyakinan kepada Tuhan. Anggo ijai isobut bani bahasa Indonesia huhatahon. Ada kecurangan yang didapati dalam kehidupan nenek moyang Israel. Mereka meninggalkan Yahweh. Yahweh, Jahowa, manadingkon Naibata, sekalipun Yahweh adalah sumber air hidup. Itadingkon sidea Jahowa, age pe Jahowa ai sandiri do bona ni hagoluhan, bona ni haluahon. Mereka menggali kolam bagi mereka sendiri. Hanya sayang, kolam yang mereka gali adalah kolam yang bocor, yang tidak dapat menahan air. On ma bani Jeremia 2 ayat 13 ai. Naha ma Bapa Inang, anggo margantung kita berpengharapan kepada kolam yang bocor. Pasti ma porini ya mardengke hita ibani sada kolam ai, baen hita dengke, age bahat ibaen hita, anggo kolammu ai bocor. Cepat atau lambat, ikan yang kita buat di situ akan merana, akan menderita, bahkan bisa mati, atau barangkali meloncat ke tempat yang lain. Artini, parsuma. Ai ma na ikiaskon hanami age marhitehon ni krisis haporsayaon ai. Ibotoh hita do Naibata Jahowa do sumber malas ni uhur. Ibotoh hita do sumber Jahowa, Jahowa do hatengeran ni uhur. Tapi itadingkon hita. Tapi iabaihon hita. Rahanan do hita martenger ni uhur hubani hatengeran kekuatan na legan. Gati do itangar hita hata ni Naibata, halak na martenger ni uhur bani Jahowa jumpahan gogoh mardapot-dapot. Tapi bani faktani lip service bani sebagian halak. Pitah teori do hansa, tapi martenger ni uhur do ia bani haadonganni, martenger ni uhur do ia hubani kemampuanni. Jangan-jangan age ibani kemajuan teknologi na canggih on, marobah ma tenger ni uhurni, lang hubani Jahowa be, tapi hubani Jahwe ma, hubani yahoo.com ma. Lang be martenger ni uhur hubani Jahwe, Jahowa, tapi martenger ni uhur hubani yahoo.com. Mase, aha do maksudku martenger ni uhur hubani yahoo.com? Pitah marsigantung na mando ia hubani informasi-informasi, teknologi-teknologi. Dear do ai. Tapi itu ketergantungan, bukan ya all Not internet is everything. No, it is something. Robot is not everything. It's only something. Hanya sesuatu. Tapi sonari idah hita IoT, Internet of Things. Internet adalah segalanya. Robot is everything. Hasaksianta mangkatahon lang, Jahowa do segalanya. Ia do mangatur haganupan ai. Jadi martenger ni uhur hubani Jahowa jumpahan gogoh mardapot-dapot. On ma iamenhon hita, on ma ihagoluhkon hita. Dob ai bani ambilan on na humaksud krisis iman ai ma. Krisis iman. Awalnya begitulah pengakuan statement Petrus itu yang hebat. Nini, ai ise do ahu ibannima? Ibani Matius 16 ayat 16 atap sebelum ni ai. Isobut do ijai, dong mangkatahon si Elias. Dong na legan mangkatahon si Jeremias, si Jeremia. Ia hanima ise? Sungkun das hubani si Petrus. Jawab, balos ni si Petrus, Ham do Kristus, Anak ni Naibata na manggoluh in. Dob ai dapot reward, dapot assessment yang begitu baik humbani Yesus hubani si Petrus. Martuah do ho, Simon. Berbahagialah engkau, Simon, anak ni si Jona, ai sedo daging pakon daroh patalarhon ai bam, tapi Bapakku na i nagori atas ai do. Penilaian ni Yesus hubani Petrus marhiteihon ni pengakuannya ai, Ham do Kristus, Ham do Kristus, atau Engkau adalah Mesias, Anak Naibata na manggoluh. Memang ai do sasintongni. Ia do Kristus. Ia do hatengeran ni uhur. Ia do sumber kehidupan ai. Itulah yang diakukan. Dan itulah yang disambut Yesus mengatakan, nini, martuah do ho. Berbahagialah engkau. On do na porlu melekat bani dirinta, bapa inang. Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah penyelamatku. Yesus ai ma hatengeran ni uhurhu age pe buei krisis na terjadi. Penilaian ni Tuhan banta, bamu, martuah ma ho. Halani aha? Jelas do, lang tarbador halak na totap porsaya, meyakini Yesus ai ma Tuhan. Bahkan isobut do jelas, lang pabadoron halak na porsaya hubani Tuhan. Lang pabadoron bukan berarti lang adong be masalah. Lang adong be pertentangan, tidak. Tapi kita tidak dipermalukan. Firman Tuhan mangkatahon, persekutuanmu dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Kan good assessment do ai, penilaian yang bagus do ai. Janah ai ma mendorong hita ase bani goluhta hot, firm, teguh, meyakinkan diri hubani Tuhan. Martenger ni uhur hubani Tuhan, age pe dong tantangan, age pe dong godaan na empuk. Tapi komitmen untuk mengikut Tuhan, inilah yang perlu kita rawat. On ma porlu tonggonta homa das hubani akhir ni goluhta, ase ulang mallembang au humbani haporsayaon tenger ni uhur, tenger ni uhur na legan, tapi hot hubani Jesus. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, begitu indahnya pengakuan Petrus. Tapi dob honsi Jesus laho hu Jerusalem, janah adong pernyataan yang begitu mencengangkan, ya, mencengangkan bani diri ni Petrus. Halani ihatahon, laho au hu Jerusalem, ningon laho do au hu Jerusalem, anjaha maningon buei do ia marsipanaron humbani pangitua-pangitua, sintua ni malim ampa sibotoh surat, maningon bunuhon do ia, tapi papuhoon do bani ari patoluhon. Mesias, Kristus, na isobut ni si Petrus on, dob honsi ai ipatugah ningon marsitaronon do ia, mengalami banyak penderitaan dari pengetua-pengetua, sintua, sibotoh surat, pemuka-pemuka agama. Bahkan ibunuh ibani akhirni. Petrus sepertinya gusar. Petrus begitu kecewa. Bani bahasa sonari boi sahapkononta ai. Idop ma uhurmu, idop ma uhur ni Naibata bamu, Tuhan, ulang ma masa ai bamu. Ulang ma masa ai bamu. Artinya, pemahaman Petrus, sosok Kristus itu, sosok Mesias itu adalah Mesias yang tidak menderita. Mesias yang tidak mati. Mesias yang betul-betul hebat, amazing. Mesias yang betul-betul tidak ada lagi tantangan, bahkan dampaknya itu mereka aman, tidak ada lagi penderitaan, tidak ada lagi perbudakan. Penguasa-penguasa dunia akan diruntuhkan. Lang dong be sitaronon nami. Halani ai Petrus ijon, ulang ma masa ai bamu. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Jangan ada berpikir, jangan ada pemahaman kita bahwa kalau sudah percaya kepada Kristus, there is no problem anymore. There is no turbulence anymore. Lang. Dong do tong, anggo domma pandita, lang be dong masalah, aman ma haganup. Lang. Anggo domma sintua, lang adong be masalah, aman ma haganup, pasu-pasu pe bertambah-tambah. Lang. Dong do pemahaman teologi sonari na berkembang i dunia on. On ma na ginoran teologia sukses. Teologia yang memberi pemahaman, kalau saya sudah percaya, tidak akan lagi ada penderitaan. Saya akan diberkati. Saya semuanya pekerjaanku akan sukses selalu. Lang be dong na borit. Puri dong pe Covid, lang pala mahua, lang pala ipake masker. Tuhan akan menjaga. Karena Tuhan itu hebat. Tuhan itu adalah, ya, amazing. Tuhan itu adalah El Shaddai. Porlu manat hita bani teologia-teologia na berkembang bani panorang on, teologia kemakmuran, teologia sukses. No. Na ipahami hita ai ma, Selaku siihutkon Kristus, kita menerima. Kita menerima sekalipun ada penderitaan konsekuensi sebagai iman kita. Ya, kita menerima dan kita mengharap dalam penderitaan kita itu ada Kristus, ada Tuhan yang menyertai, menguatkan kita dan juga memberikan peneguhan dalam penderitaan itu. Ai mase dong do pemahaman, ham ipilih gabe sintua, ham ipilih gabe syamas, anggo dob husi pemilihan ni ham ai, roh miskin do ham, tadingkon ma in. Itu ada pemahaman seperti itu. Apakah seperti itu kita? Lang. On ma na ikritik ni Jesus. On ma na ihata ni Jesus. Pemikiran ni si Petrus. Kalau sudah, ya, Mesias itu tidak lagi menderita. Kalau sudah menjadi pengikut Kristus, lang adong be paruntolon. On ma na ihatahon ni Jesus, bahkan on ma na ihata ni Jesus hubani si Petrus ai. Anggo nini Petrus, ulang ma masa ai bamu. Tapi nini Jesus hubani Petrus, laho ma ho ne bolis. Laho ma ho ne bolis, ai partolsuan do ho bangku. Yoh, ngeri do hape tene. Anggo boi do hape age au sebagai pandita partolsuan. Boi do au hape sebagai parhorja gabe partolsuan. Botoh hita do aha partolsuan? Batu skandalon di dalam bahasa Junani. Skandal. Gabe partolsuan. On do na ihatahon ni Jesus, laho ma ho ne bolis. Gabe sibolis ga ni si Petrus ai tene. Tapi anggo au lang, maksud ni Jesus ai lang gabe sibolis si Petrus ai, tapi sibolison. Sibolison do tong. Ai hita pe ra do sibolison. Sibolison, ibotoh hita do sibolison. Perkataan kita mematikan orang lain. Sibolison ma ai. Perkataan kita merendahkan orang lain, mematikan ma ai. Sibolison ma ai. Lang bahen hamuliaon bani goran ni Tuhan. Sipata sadar do hita sebagai orang tua hubani niombahta. Apala mate ma ho ni. Kan ra do ninta sonai hubani niombah. Kecuali ma hubani na domma mangarusi makna kata-kata itu, tidak akan lagi. Tapi anggo sonai ma ihatahon, anggo mate ma ho masompong, nah ma ham. Pasti penyesalan akan terjadi. Aha do na imaksudkon ni, laho ma ho ne bolis, partolsuan do ho bangku. Halani aha na ipingkiri ni si Petrus, pitah enakni do hansa. Zona amanni do hansa na ipingkiri ni si Petrus. Ya anggo domma holi Jesus on gabe Kristus, gabe Mesias, aman ma hanami. Lang dong be tantangan bennami. Hape justru nini lang. Apalagi tantangan na idompakkon ni Jesus ai, sedo halani na ibaenni, sedo halani kejahatanni, sedo halani ia na binaenni na lang madear. Tapi halani kesetiaanni hubani Naibata. On do homa sihol ni uhur ni Tuhanta hubanta. Marhiteihon ni ambilan on anggo au mangidah. Age marsitaronon ham, inang. Marsitaronon hita bapa, age pemuda. Biarlah kita menderita karena kebaikan. Karena wujud kesetiaan kita kepada Tuhan. Ulang hita marsitaronon halani narkoba. Ulang marsitaronon hita halani marjudi. Ulang marsitaronon hita halani manangko. Ulang marsitaronon hita menyalahkon jabatan kita. Tapi anggo marsitaronon ma ham halani horjahon ham harosuh ni Kristus. Anggo marsitaronon ma ham, hurang ma pandapotanmu halani beribadah ham ibani panorang ni beribadah. Ada konsekuensi untuk itu karena kita beribadah. Ya, itu adalah bagian parsitaronon ibagas Kristus. Itu yang diharapkan. On do na ihatahon age bani teks on. Ai ma nini, barang ise na sihol mangirikkon ahu, iparnalang ma dirini. Barang ise na sihol mangirikkon ahu, iparnalang ma dirini, iporsan ma silangni, anjaha irikkon ma ahu. Mamparnalang diri, mamorsan silang, ini kan bahagian dari penderitaan. Mempernalang diri. Saya menganggap diriku ini nggak apa-apa. Nggak ada apa-apaku. Martoruh ni uhur. Orang lain yang lebih hebat. Mengutamakan orang lain, peduli kepada orang lain. Ai ma hataridahan na marparnalang diri da. Lebih mengutamakan kebutuhan-kebutuhan orang lain daripada kebutuhan dirini, kelompokni. Marsitaronon do sonai ai. Au ibani sanggah pangidangionku, ongga do au ihata inang i rumah. Sanggah mangidangi au i Resort Tangerang. Pelayanan begitu, ya, volumenya sangat tinggi sekali. Manorih na boritan, manorih, ya, horja na legan, panuhuon, pakon buei horja i tongah-tongah ni kuria in. Dob ni sada panorang nini niombah ma hubangku. Pak, hari ini adanya kerjaan Bapak ini. Kenapa rupanya? Kalau nggak ada kerjaan Bapak, biar pigi kita, Pak, katanya. Jalan-jalan kita, Pak. Sadar do au hurang panorangku hubani keluarga. Halani pangidangion ai. Jadi hona hata use diri. Sonai homa age hubani inang. Inang pe ongga do mangkatau. Halani ididah sonin ma ket-ket ni, botohon nasiam do ket-ket. Begitulah luar biasanya banyaknya pelayanan-pelayanan keluar. Hujai hujon terus. Sada panorang nini inang ma hubangku. Pak, au pe da anggota jemaatmu do nini. Au pe da anggota jemaatmu do au. Maksudmu, masa lalap jemaat ai iparuhur ham, lupa ham. Au pe anggota jemaatmu do nini. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Ibagas prinsipku sedo na laho mengabaihon keluarga. Tapi naha mampardimatahon kebutuhan, naha mampardimatahon pelayanan i tongah-tongah ni kuria in. Ya, termasuk bahagian na mamparnalang diri do ai sasintongni da. Gobakku. Halani, ya, kita mengutamakan lang pitah keluarga be, tapi mengutamahon i tongah-tongah haporluan-haporluan pelayanan i tongah-tongah ni jemaat. Janah sadar do au memang ibani goluh on ningon bijak do au. Lang pitah jemaat ipardiatei, maningon pardiatei do ho, honor homa age hubani niombah. Dob ai, aha do artini ijon maningon mamorsan salib, mamorsan silang? Aha do bamu, sintua nami, saninangku Sipayung, memikul salib? Aha do bani pemuda memikul salib? Apakah kita harus setiap, ya, setiap keluarga harus di rumahnya harus ada salib? Apakah hanya itu? Kalau kita punya kalung, harus pakai kalung salib, cincin dan semuanya harus salib, dasi salib. Apakah itu? Gereja harus punya salib. Apakah itu? Anggo au, lang ai na porlu. Na paling siporlunan ai ma sirsir hita mamorsan salib, sirsir hita setia ibagas Kristus, setia hubani Kristus, age pe dong sitaronon. Age pe pake ham kalung salib yang begitu besar sekali, cas terang benderang. Ai anggo hata na luar humbamu, lang mensejahterakan, lang membangun, paetekkon halak do, aha guna ni ai? Adong do sada gereja, halani dong salibni, itutup gereja ai. Tapi lang konsi ibaen salib, songon, ya, hatahonon, songon wisma ibaen lang dong salib. Masyarakat welcome. Berarti pitah halani tanda salib ai do hansa gabe adong pelarangan. Ya, buang aja itu. Yang penting kita memikul salib. Setia kepada Tuhan di dalam kehidupan kita. Walaupun ada tantangan, walaupun ada rintangan, kita setia kepada Tuhan. Itu artinya memikul salib. Halani ai ganupan on mamparnalang diri memikul salib. Ini adalah beban. Beban bagi kita. Tapi ini menjadi kekuatan bagi kita kalau kita percaya kepada Tuhan. Halani aha songon na huhatahon nongkan ai, lang anjai pabadoron ni Tuhan halak na porsaya hubani. Au on do na huyakini age ibagas pardalanan ni goluhku, husaksihon do ai ibagas goluhku siganup ari. Age pe buei halak na mungkin tidak suka, buei halak na mangkagigihon. Na pasti anggo harosuh ni Tuhan do hudalankon, tidak akan ipabador. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Ge hulanjuthon ijon, barang ise na sihol mangirikkon ahu, iparnalang ma dirini, iporsan ma silangni, anjaha irikkon ma ahu. Saborat-borat ni krisis, krisis demi krisis na ialami hita, tantangan na ialami hita. Ingatkan dirimu. Yakinkan dirimu kepada Tuhan. Engkau tidak berjalan sendiri. Anggo sitarononmu ai halani iirikkon ham Yesus. Tidak pernah berjalan sendiri karena Tuhan menyertai kita. Dua, tolu halak martumpu ibagas goranku, i tongah-tongah ni sidea do ahu. Bani Matius 28 ayat 20 ai, tonggor ma, sai hasomananku do hanima ronsi ujung ni dunia. Ini penguatan bagi kita ase totap mangirikkon Yesus ibagas bage-bage ni hamaolan. Dob ai nini ibani teks ni ambilanta on, ai aha ma gunani bani jolma, age pe ganup bani dunia on, anggo mago do tonduyni, aha ma tarbere jolma bahen tobus ni tonduyni? Ai aha ma tongon gunani tene? Ai hita on, ya, memang malas do uhurta, buei sinadonganta, buei artanta, buei hade-hadenta, buei hasomanta. Tapi ingat, tanpa ibagas Jesus, aha ma gunani haganupan ai? So boanonta ai. Au ibagas na laho pensiun on, sonai do hupikiri. Ya, beginilah hidup ya. Sebentar lagi pensiun, sebentar lagi mati. Anggo lang hape ibagas Jesus, useless itu semuanya. Percuma semuanya itu. Nothing. Tapi ibagas na iirikkon hita Yesus das hubani goluhta, kita menjadi something. Kita menjadi seseorang, kita menjadi sesuatu yang baru dan memiliki kekuatan dan kehidupan kekal sampai selama-lamanya. Ai mase ibagas goluhku na porlu huahapkon age hubani niombah, dua niombah i rumah. Ai ma, ya, pori lang pe bayak hanima bea. Pori na biasa-biasa pe hanima, lang parsoalan bakku. Yang parsoalan bakku ai ma, anggo kawin holi nima, masuk hubani haporsayaon na legan. Kalian tidak bisa menikmati bagaimana indahnya bersama dengan Tuhan. Ini menjadi persoalan bagiku. Dan ai do tonggohku ibagas goluhku. Bagaimana mereka nanti kalau berkeluarga, berkeluarga di dalam Yesus. Ulang halani harta, ulang halani haadongan, beralih imanmu kepada yang lain. Anjaha on ma sada krisis na terjadi homa age i tongah-tongah ni, ya, sada gereja. Boi do sada parhorja na domma mengalami, na domma mangahapkon sonaha begitu Yesus itu adalah jalan dan kebenaran dan hidup. Tapi halani duren, botoh nasiam do duren, duda keren. Boi maralih haporsayaon ni sada parhorja, sada parhorja daboru. Nah, sonai. On ma krisis. Au yakin do au, ase boi naik Fortuner au, do ase boi naik Jaguar au, na so ongga. Tapi magou ma iman, magou ma haporsayaon, lang be Kristus be hatengeran ni uhur. Au, age pe sonai ai, lang megah uhurhu mangidah sada halak. Buei pe hartani, artini, terpengaruh ia hubani arta, tading Jesus, ini adalah partolsuan. Partolsuan, skandalon. On do homa age gati hupatugah hubani niombah. Ai ma na bia anggo marhajabuan holi nasiam. Yesus. Harus percaya kepada Yesus, calon istrimu. Kita harus bersama-sama di dalam persekutuan dengan Yesus. Ulang halani on ma on, halani alasan-alasan na legan gabe marobah. Lang. Idah hita ma, bapa inang, marhiteihon ni ambilan on. Aha ma gunani tongon? Aha ma gunani au manggoluh sonari, hebat au sonari? Tapi anggo magou do diringku, lang dong jumpah au hagoluhan sadokah-dokahni. On ma perenungan banta. Janah aha komitmenmu? Komitmen pemuda. Komitmen kita bersama sampai akhir goluhta. Jesus is my Savior. Yesus on ma sipaluah bakku. Yesus on ma hatengeran ni uhurhu. Pargogohi Ham au Tuhan, das hubani komitmen na sonari ai, sonai ai, sadokah goluhku. Malas ni uhur na tang, na boi husaksihon hubani nasiam marhiteihon ni ambilan on. Ai ma humbani ayat 27. Ai na roh do magira Anak ni jolma in ibagas hasangaponni, rap pakon malekatni, jadi baloskononni ma bani haganup domu hubani horjani. Artini, tanda ni na domma marparnalang diri hita, tanda ni na domma kita mengikut Yesus, tanda ni na domma mamorsan salib hita. Nini ijon, baloskononni ma ai bamu, artini reward yang sungguh luar biasa itu menjadi harta yang tidak pernah hilang. Ai do ase ihatahon bani Pangungkabon 2 ayat 10 ai. Be faithful. Setialah. Bujur ma ham. Ronsi aha do nini? Sadokah parhorja ham, ai do nini. Bujur ma ham sadokah parhorja ham. Bujur ma ham sadokah pengurus ham. Bujur ma ham sanggah bani panorang tertentu, lang. Setialah sampai akhir. Bujur, sai bujur ma ham ronsi matei. Dob ai ondoskononku ma bamu sortali hagoluhan sadokah ni dokahni. On ma bapa inang semangat banta, janah komitmen banta, ase ibagas pardalanan ni goluhta on, dingat hita ma aha na hinatahon ni Tuhanta Yesus ai, aha ma gunani bani jolma age ganup bani dunia on, anggo magou do tonduyni. Tuhan, holong uhurmu, pargogoi Ham ahu, on ma tonggonta. Tuhan, pargogoi Ham ahu, ase tenger ni uhurhu hu Bamu, hassi pe boritan ahu paganti soluh na borit ibagas goluhku, hassi pe buei tantangan na hudompakkon, buei krisis-krisis na terjadi i tongah-tongah ni dunia on sonari. Lang ahu ipengaruhi ai, tapi ahu ipengaruhi marhiteihon ni hata ni Tuhan na mangkatahon, "Seek the first the kingdom of God." Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata. Dob ai berehononku ma, tambahkononku ma use hubani nasiam. On ma na sihol saksihononku hubanta, andohar hita on gabe pemilik malas ni uhur na humbani Tuhanta ai. Janah tonggonta, komitmenta, ulang pot hita ipengaruhi-pengaruhi na legan. Tapi totap ma hita setia das hubani akhir. Dobni malas ma uhur ni Tuhan hubanta, nini Tuhan Yesus dompak anggo si Petrus parlobei ai bani pengakuan ni na jenges tumang ai. Ai ma homa na sihol hatahononni hubanta, ai ma martuah ma ho. Berbahagialah engkau, manakala Yesus menjadi komitmenmu melakukan kehendak Yesus, setia sampai akhir. Martonggo ma hita. Tuhan, Engkau tahu bahwa kehidupan di dunia ini banyak godaan kami, banyak tantangan yang kami hadapi. Salib demi salib banyak diperhadapkan kepada kami. Kami tidak mempunyai kekuatan apa-apa. Tapi pitah mangajamhon Ham, ase identitas Kristiani, hajongjongan ni na porsaya i tanoh on, totap bersinar, tidak redup, ase marhiteihon ni ai buei jolma Tuhan na porsaya hu Bamu. Tuhan, pargogoi Ham ma hanami kuria-Mu na hadir ibagas panorang on, sonai homa na mandihuti ibadah marhiteihon live streaming on, atap ija pe sidea marianan Tuhan. Kuatkan, berikan semangat bagi kami semuanya Tuhan, untuk tetap mau mamparnalang diri, mamorsan salib, mamorsan silang, janah porsaya hu Bamu. Kami bangga memiliki Yesus. Kami berbahagia memiliki Yesus yang memiliki solidaritas yang begitu hebat, yang begitu tinggi. Idop ni uhur-Mu sungkup do, age pe buei sitaronon nami Tuhan. Buei sidompakkonon nami, tapi isungkupkon Ham do. Bahkan ihatahon Ham do, on do janji-Mu. Huhasomani pe Ho, hutogu-togu pe Ho, huurupi pe Ho. Firman Tuhan yang mengatakan bahwa di dunia ini kamu akan menghadapi tantangan, tapi yakinlah, yakinilah, saya sudah mengalahkan dunia ini. Inilah Tuhan keberanian kami bersaksi bahwa Engkau adalah Tuhan kami. Inilah Tuhan kekuatan kami juga untuk menyaksikan Engkau, sekalipun banyak Tuhan tantangan-tantangan yang dihadapi oleh umat percaya di dunia ini, bahkan ada sampai korban Tuhan, tapi tidak mengurangi iman percayanya. Patubuh Ham ma Tuhan keyakinan na sonai ai hubannami, hubani bapa pakon inang, age hubani niombah nami. Sekali mengikut Yesus, terus mengikut Yesus sampai akhir hidup nami. Tuhan, pargogoi Ham orang tua nami na domma lansia, pargogoi Ham orang tua nami na ibagas na boritan, pargogoi Ham Tuhan age na maposo ni kuriaMu na bage menghadapi ya kesulitan ibagas studi, ibagas pekerjaan, bahkan na menghadapi godaan-godaan. Ase ulang mallembang hanami humbaMu, tapi tetap hanami ikut Yesus. Tetap hanami porsaya hubani Yesus. Biarlah hati kami penuh dengan sukacita mengimani firman hari ini, sehingga kami benar-benar Tuhan menjadi pengikut Yesus yang setia, pengikut Yesus yang setia, das hubani akhir ni goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, Bamu ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Das ma panorangni hubanta, laho mangondoskon malas ni uhurta marhiteihon ni na manggalang. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta, iiringi musik atap doding. Ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iparor, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu. Na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, bahen hasangkaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu bennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Hupuji holong ni ateiMu. Ham Tonduy Napansing na totap marsora ampa mangiani uhurnami. Ipuji, ipasangap hanami do Ham, halani marhitei TonduyMu na pansing in, gabe tangkas ma hubannami hasitolusadaon, na gabe hadirion ni Naibata. Domma talar bennami hadirionMu, na mambere panotap paboa lang ongga ipaturut Ham hanami berdalan sandiri bani goluh on. Halani ai mangelek ma hanami hu Bamu, ase patotap Ham ma hauhuronnami laho mangkaporsayai gogoh ni TonduyMu na pansing in. Buhai Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin iajamhon hanami gogoh ni Tonduy na pansing in bani goluhnami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bennima sagala na pinindonima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma hubanta haganupan.